Ayo, Ipe. Kagak mau, lepasin Ipe, lepasin. Udah buruan, ikut abang. Lepasin. Ipe, ayo. Lepasin. Kita akan nikah, Ipe. Kagak mau, Bang Ipe mohon lepasin, Ayo, Ipe. lepasin. Lepasin Ipe. Lu siapa lu? Minggir lu. Gua gak akan minggir. Sebelum lo lepasin Ipe. Enak aja. Ipe bakalan jadi bini gua. Sekarang lu mendingan minggir. Gua gak akan minggir. Oh, jadi lu udah nantang gua, hah? Minggir lo. Bang Ipe tolong. Iya badai. Udah, Bang. Abang pengen Ipe kan? Iya dong. Oke, kalau kayak gitu, Ipe siap dinikahin. Tapi lepasin dulu si badai. Atau Sisil aja yang gantiin bos badai. Tidak bisa. Saya mau dia. Ih, GR banget sih lu. Kak Ipe cepetan, tolongin badai. Lepasin, kau ini jangan lepasin. Hati-hati Po Ipe. Hati-hati Po Ipe. Sekarang lepasin badai. Enggak segampang itu, Ipe. Sekarang sini tangan Ipe. Baru abang lepasin. Cepetan Kak Ipe, cepetan. Aduh. Akhirnya jadi juga. Saya nikah. Kak Ipe, semuanya balik sana. Cepetan Kak Ipe gimana? Udah cepetan pulang, pulang. Udah pulang. Biar Po Ipe di sini cepetan pulang. Kak Ipe, jangan gitu Kak Ipe. Siapa lagi nih? Met, tolongin Ipe. Lu lepasin Ipe nggak? Don't touch Ipe. Ngomong apa sih lu? Lu sampai macem-macemin si Ipe. Gua jadiin tape lu. Coba aja kalau berani lo. Met, tolongin Ipe. Iya, ayang Ipe. Ayang Ipe tenang ya. Abang Mehmet pasti nyelamatin Ipe. Lu sekarang tinggal di situ diem. Gua bakal selamatin lu. Lu mendingan lu urusan sama gua aja. Jangan sampai lu apa-apain Ipe. Sini lu, Ajuin lu. sini lu, sini lu. Ipe, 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 tolongin gua, Pe. Biarin Ipe, biarin. Tolongin gua. Entah, entah tolongin Ipe tuh. Ayo. Entah. Pe. Tang, tang, tarikin gua, Tang. Pak, bantuin ini. Awas, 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 awas. Pe, Mau Met ke Bapak kan? Ipe mana Ipe? Udah dibawa kabur sama Ija. Aduh. Aduh, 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 wah, wah, wah. Ipe diculik sama kolor hijaunya. Gue sih nggak peduli dah. Yang penting lu gantiin minyak wangi gua. Atau nggak gua ceburin juga lu. Ya urusan aku minyak wangi Ipe kan lo. Yang lebih penting. Lu kedes. Gimana Ipe? Bang Ustadz tolongin. Bang Samin, Bang Salim, Pak Ustadz, cepetan kejar Ipe. Siap, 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 siap. Demi Fatimah apa sih yang kagak? Larinya ke sana, larinya ke sana buruan. Aduh, jangan sampai ya. Kenapa-napa ya, Bang ya. Ipe, saudara sepupuku saya badai pada serang kan membela lagi mana? Mami. Ipe, anak ayah satu-satunya. Maafin Mehmet, Mami. Gara-gara lu semua. Wih, Mama Ke, tadi ya Bang Mehmet hampir nyemplung ke sumur. Hah? Ih, ngeri. Kok bisa nyemplung sumur? Ribet ceritanya. Fighting dulu tadi dikit. Iya, mau nyelamatin Ipe. Tah, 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 tas, ber, gitu. Lepasin. Ayo, Ipe. Kagak mau lepasin Ipe, lepasin. Udah buruan, ikut abang. Lepasin. Ipe, ayo. Lepasin. Kita akan nikah, Ipe. Kagak mau, Bang Ipe mohon lepasin, lepasin. Lepasin Ipe. Lu siapa lu? Minggir lu. Gua gak akan minggir. Sebelum lo lepasin Ipe. Enak aja. Ipe bakalan jadi bini gua. Sekarang lu mendingan minggir. Gua gak akan minggir. Oh, jadi lu udah nantang gua, hah? Minggir lo. Ampun, ih gue lepasin. Mana dia? Mana? Ini Pak Ustadz. Alhamdulillah, lo udah ngelumpuhin dia, Tong. Makasih ya, Tong ya. Bikin repot orang sekampung aja lo, Kojo. Kojo. Apa lu? Hah? Berani lu sama gua? Lu ngomong sama gue? Kagak ini, Pak Ustadz. Oh, kirain. Kalung aja digedein. Makan. Apa sih? Kesel gua. Lu kenapa tiba-tiba nangis? Jangan pura-pura sama gue lo. Gue beri lak-lakan lo nih. Intan, Intan. Sebentar lagi kita akan menikah. Intan bakalan jadi bini abang. Bang. Intan. Kok Intan tahu sih kalau abang kangen sama Intan? Iya. Nih Bang, saya balikin cincinnya. Maksudnya bagaimana ini? Kok dibalikin lagi cincinnya? Maafin Intan ya Bang. Intan sudah nggak nyaman sama Abang. Intan sudah punya pilihan yang lain. Jadi begitu ceritanya Pak Ustadz. Membuat saya jadi kolor hijau. Saya sedih Pak Ustadz. Sabar, Pak Ustadz. Nggak usah nangis lo. Pak Ustadz nangis. Pak Ustadz ngapa, Pak Ustadz? Kok kelilipan tadi? Gila, dipikir nangis kali. Ipe, maafin abang ya. Abang udah bikin Ipe takut. Iya, kagak apa-apa. Ipe maafin kok. Tapi jangan diulang lagi ya, Bang. Iya. Jadi sama namanya lo. Iya Pak Ustadz. Jadi gini Man, jangan seseorang itu ya dalam meraih keinginannya tapi dia nggak tercapai, terus dia putus asa dan menghalalkan segala cara. Itu nggak boleh, dilarang dalam agama. Ingat, Allah maha melihat, maha mendengar. Dia tahu yang terbaik buat kita. Paham lo? Paham Pak Ustadz. Sekarang lo tobat deh, tobatan nasuha jangan nasikin. Nasikin. Iya Pak Ustadz. Iya. Saya akan tobat, tobat. Minta ampun sama Allah, nggak bakalan jadi kolor hijau lagi. Paling ular daun. Lu benar, minta ampun sama Allah. Nah, minta maaf sama manusia. Ya? Nah, kudu tuh. Astagfirullah. Kenapa? Pak Ustadz, Entong harus buru-buru ke kampus. Soalnya Entong ada ujian takut nggak keuber. Oh, ya udah deh. Hati-hati deh. Ya, Pak Ustadz. Kirain gua ada lagi kolor orange. Ya udah kalau kayak gitu Ipe juga mau ke kampus. Ipe pamit ya. Ipe juga takut nanti terlambat ujian. Ya udah ya. Ya, Pak Ustadz, Mas Salim, Mas Jadi Salim. hati-hati dong. Ya berdua. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ada lomba masak nih. Ya, Topan. Lomba jadi koki cilik. Hadiahnya sepatu sama liburan. Asik banget. Aku harus ikutan lomba ini. Kalau menang, hadiah sepatunya bisa buat Topan. Topan, Lingling pengen banget ikut lomba itu. Tapi gimana ya? Lingling kan gak jago masak. Ling, belajar aja sama emaknya Topan. Emaknya Topan kan jago masak. Ya udah, rumah Topan aja. Ya. Jadi, mereka ikutan lomba koki-koki cilik. Wah, tim badai-badai Serang Sultan nggak boleh kalah. Sil, lu harus ikutan. Secara hadiahnya dapat sepatu sama liburan. Kan lumayan kalau menang. Sepatunya buat gua, liburan buat bertiga, iya masak. Oh tidak gak, oh gak. Ntar kulit Sisil yang mulus ini jadi kasar. Ntar muka Sisil yang cantik ini jadi berminyak. Terus hilang deh kecantikan Sisil. Alah, bilang aja lu kagak bisa masak, iya kan? Tahu lu. Oke deh, demi pertemanan kita yang cetar membahana. Tapi Sisil kan nggak bisa masak, Mas. Oh, tenang aja, Sil. Kalau Ling Ling tadi diajarin sama Mbak Fatimi. Kalau lu diajarin sama Mami Lela. Mami Lela lebih jago kok daripada Mbak Fatimi. Pokoknya kita harus menang. Yaudah, ayo kita belajar. Mbak Fatimah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada mau kemana nih? Mau main ke rumah? Liling minta diajarin masak. Minta diajarin masak? Iya, Pol. Ini mau ikutan lomba koki cilik yang bakalan diadain sama Pak Camat. Oh gitu. Gimana, Mak? Mau gak ngajarin masak? Mau, tapi sekarang pada pulang dulu ya. Ganti baju, makan, terus ke rumah deh. Habis itu ntar mak ajarin. Makasih ya, Pok. Kalau gitu Ling sama Gina pulang dulu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.